Mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na do mga tugang, Martes po ngunyan, petsa 5 sa bulang kan Nobyembre 2024. Ini ang bareta alas 12 asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Marnie Lab, Daingiba. Headlines sa Dracula mga bareta sa lado lokal. Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo suportado ang anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na buhayon giraray ang Bicol River Basin Development Project. Legazpi City Police Station, Piglinaw na wara ni nangyaring kidnapping o attempted kidnapping sa syudad Daraga Municipal Police Station. Padagos ang backtracking sa CCTV footages matapos ang alegadong pagkidnap sa sarong aki sa munisipyo. South Albay Trade Fair sa giraray nagigibon kan Department of Trade and Industry o DTI Albay publiko piging ganyan na suportanan asin magbakal ni mga produkto kan MSMEs. DENR Bicol nag-extender ning tabang sa mga 50 kaakian asin sa indang empleyadong apektado kan bagyong Christine. Sa headlines sa lado nasyonal, Senate President Jesus Escudero isinulong ang pagpaoktaba kan BARM election. AFP kinarampag ang China sa 70 milyon pesos na danyos. NEA o National Electrification Administration siguraray na inalerto ang mga electric cooperative sa posibleng epekto kang bagyong Marce. Housing amortization kan mga biktima kan bagyong Christine ipapadagos sa Disyembre 1 sigun sa NHA. Sa bareta sa ibang nasyon, maabot sa 75 milyon na mga Amerikanong botante nagpartisipar sa early voting. Baretang Sports, Paul George makakaibahan na kan Philadelphia 76ers laban sa Phoenix Suns matapos makarecover sa injury. Yan ang headlines kung yan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Ikinaugma ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo ang anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na buhayon giraray ang Bicol River Basin Development Project. Ini ang payag ni Cabredo sa pagkikipaghuron kan DCGB News kasabagong aga kung sa indikada 70 kan nabilog ang nasabing proyekto ni dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. Asin ang pigaaditan ay ang pagsupay ng tubig sa Lake Bato kung kaya kay puwan ng nin-discharge point o luwasan ng tubig pasiring sa San Miguel Bay. Sinabi ni Cabredo na kan bagyong Christine, nagkagawa ng backflow ang tubig sa Lake Bato kung kaya makaskas na nalubog sa tubig baha ang Libon, Pulanggi, Uwas, asin na distroso ang mga dike-digdig. Sigong kay Cabredo na bako usa na mga dike ang kay puwan sa palibot para mapugulan ang pagbaha kundi ang reforestation sa mga kabubuldan kung kaya dakula ang magiging papel kan Department of Environment and Natural Resources o DNR, National Irrigation Administration, mantang ang Department of Public Works and Highways ang dapat na magtagaman ng pondo bako usa na sa pakonstruir ng mga flood control project kundi ang maintenance kini. Sigong kay Cabredo, in kaso makauron niya si PBBM o Presidente Bongbong Marcos Jr., ipapahayag niyan sa iyang bilog na suporta sa nasabing plano sa pagsasabing dakulang tabang ini sa mga Bicolano, lalo na sa Tercer Distrito, Canalbay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Piglinaw kan Legazpi City Police Station sa paagi ni Police Executive Master Sergeant Carlos Spania na wara ni nangyaring kidnapping o attempted kidnapping sa syudad kontra ini sa mga naglalakops na post sa social media poon pa ka nakalihis na aldaw. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Panya, sinabi ka ini na basado sa saindang verifikasyon asin backtracking kan mga footages kan closed circuit television may kaibahan ang sarong persona
Sa likod na porsyon kan sarong pribadong ospital sa sentro kan Legazpi, asin may nag-agi na puting van. Kontra ini sa post na may nakaparada na puting van, mantang basado sa saindang pag-aadal, an pigsasabing persona na kaibahan an wara manin posibleng gibuhon na maraot. Yentras na nagpapadagos ang Daraga Municipal Police Station sa saindang investigasyon asin backtracking kan mga CCTV footages sa aligadong attempted kidnapping sa sarong estudyante sa Tagas Elementary School sa Barangay Tagas, Daraga, Albay. Sinabi ni Daraga MPS Chief Operation asin spokesperson Police Lieutenant Maria Isabel Nopia na basado man sa indang pakikipaghuron sa mga witness, sinabi ninda na wara ni nahiling na van asin lalaki sa nasabing oras na pigbalo na kidnapon ang sarong minor de edad. Nangapudan si Nopia na ang siring na mga pangyayari ang dapat na i-report sa indang hepatura asin bako ipag-post sa social media. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Sa iba pang baretang lokal, bigimbitaran kan Department of Trade and Industry o DTI Albay ang publiko na suportaran sa pagikang pagbakal nin mga produkto kan mga mapartisipar na micro, small and medium enterprises MSMEs sa Saod Albay Trade Fair. Sigon sa DTI Albay, ang trade fair bubuksan sa Nobyembre 20, Sagod 24, 2024 sa Grand Atrium, Shangri-La Plaza, Mandaluyong. Kay ba na mga pwedeng mabakal digdi ang produktong pagkaon sa mga bag, pangdekorasyon ngunya na Pasko, asin iba pa. Ang aktibidad may katuyuan na matawan na oportunidad ang mga nagnenegosyo sa probinsya kan Albay na maibida ang sa indang produkto sa mas maiwas na merkado bilang parte man kan silang suporta sa mga MSMEs. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Sarong Community Passion o Compassion Project, ang ginibukan Department of Environment and Natural Resources o DENR, Association of Career Executives o ACE Incorporated, katuwang ang DENR Bicol para sa mga nagkapirang mga kaakian asin empleyado kan ahensya na apektado kan Bagyong Christine. Sigun sa DENR Bicol, nasa 50 mga aki ang natauanin hygiene kits, coloring books asin mga kawatan, mantang ang mga empleyado naman ang nakaresibinin relief packs. An aktibidad, ang pig-atenderan ninda DENR Undersecretary for Finance, Information Systems, and Climate Change as in DENR ACE Incorporated President, Attorney Analisa Rebuelta Te, DENR Bicol Regional Executive Director, Francisco E. Milia Jr. as in iba pang mga halangkaw na opisyal kan ahensya. Sa mensahe ni Yusek Rebuelta Te, tinauan niya nindoon ang pangaipukan pagiging handa kan mga Bicolano. Mientras na kinumfermar man kaini na nag-alokar sindanin pondo para sa recovery kan ahensya sa Bicol para man sa pagpapadagos kan sa indang operasyon asin pagtaonin serbisyo sa mga Bicolano. Ipinadala na kan manamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO ang mga materyales sa sinikipais na gagamitong kansindang technical team o task force para mapakaskas ang power restoration activities sa Batan Island asin sa Banuan kan Rapu-Rapu Albay. Ini parte ka nagpapadagos na restoration efforts kan kooperatiba matapos ang pagtama kan Bagyong Christine kan nakalis na simana. Sa presente nasa 89.17% na ini asin ang pinakahababa iyo ang nasabing isla na nasa 29.41% pa sana o nasa 10 barangay ang nakakabuelta ang kuryente halos sa 34 barangay. Pigpaliwanag bangkan ALECO na limitadong pagbiyahe ng mga materyales sa nasabing isla ang dahilan o kaya dahil sa transportasyon kan mga ini gamit ang bangka kung kaya padit-dit pa sana ang ibabalik na supply ng kuryente.
Pinag-extender sagud sa Biyernes, Nobyembre 8, 2024, ka National Police Commission Bicol ang filing kan application para sa PNP entrance as in promotional examination sa Legazpi City as in Naga City examination venues. Ini ang pinag-anunsyo ka Napolcom Bicol kung saan ang mga aplikante ang pwedeng magpasiring sa Napolcom Regional Office 5 sa Barangay Rawis, Legazpi City as in Camarines Sur, Police Provincial Office sa Naga City. Ipinarumdum ninda na sa mga masumitir nin aplikasyon, nasunodon asin kompletuhon ang mga rekisitos na kaipuhan para sa makaskas na pagproseso. Padagos ang water desalination efforts kan Police Regional Office 5 sa manenlain ng mga lugar sa riyon na grabing naapektarang kang Bagyong Christine. Sigon sa PRO 5, kabilugan na 13,100 na litro nin tubig ang sendang na itao poon kan Oktubre 24 sagod 31 2024. Kaibanan sa mga natawan kay ni ang 540 pamilya hali sa Uwas asin Pulanggi sa Albay asin Nabwa Camarines Sur. Ang nasabing inisyatibo may katuyuhan na masimbaga ng pangangaipon nin malinig asin mainom na tubig asin kan mga apektadong Bicolano. Siniguro kan komandansya na magapadagos sinda sa pagtao nintabang para sa luway-luway na pagbangon ka mga Bicolano hali sa kalamidad. Maigot man giraray ang pagbabantay kan mga tauhan kan Philippine Coast Guard District Bicol sa manlain-lain na pantalan sa rehiyon bilang parte kan sa indang Oplan Biyaheng Ayos Undas 2024. Obheto kaining mamantinir ang katrangkilohan asin kaligtasan kan mga pasahero. Sa datos na ipinaluwas kan Coast Guard District Bicol, poon alas 12 nin matanga sagkod alas 6 nin aga kasubago, nasa 215 na mga pasahero ang nag-agi sa pantalan. Kaibahan sa mga pigpapautob ninda, ang maigot na pag-iinspeksyon asin pagbabantay sa mga pantalan, lalo na piglalaoman pa ang pagdakol kan biyahero sa mga masunod na aldaw. Bagatugang primerong party po yan kasatuyang Bareta alas 12 Bareta sa lado lokal. Ang mga Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asin iba pa makalis lamang po kani. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig
sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente. At siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag. Bicolandia. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong baga ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKB, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel, Philippines, sarap laging kasama.
Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, nagsumitir si Senate President Francis Chis Escudero nin sarong protesto na may kamautan na ipag-oktaba ang parliamentary election kan Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BIRMM. Kasunod kan desisyon kan Korte Suprema na isiparar ang sulu sa regional group. Nakatala ng primerong parliamentary election sa BARM sa 2025. Alagad gusto ni Escudero nag-ibon ini sa Mayo 11, 2026 para tugutan ang riyon na i-reconfigure ang sendang jurisdiksyon siring man ang pagdesignar ninto kawan sa 80-member parliament kasunod kan desisyon kan Korte Suprema na isiblag ang sulu sa BARM. Naglalaom si Escudero na sisertipikaran bilang urgent ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang sa iyang Senate Bill number 2862, lalo na ta importante ang propesto apera sa plot ang schedule o kaya piot ang schedule kan Senado asin House of Representatives sa nakatatadang 7 aldaw kan 19 Congress. Sinabi ni Escudero na ang desisyon kan Korte Suprema nagtaonin daylan para ipag-oktaba ang Bangsamoro regular elections dahil sa legal na implikasyon kini na isiparar ang sulok sa autonomous region. Sa sendang resolusyon, ipinag-oktaba kan Korte Suprema ang validity kan Bangsamoro Organic Law, alagad pigdeklarar na dain na magiging parte kan BARM ang probinsya kan Sulu. Ang mga probinsya kan Lanao del Norte asin mga banuan sa North Cotabato asin iba pang mga lugar iyon nagsumitir ng voluntary inclusion sa BARM. Kinarampag kan Armed Forces of the Philippines o AFP ang China sa saindang demand na 60 milyon pesos na danyos may kinaaraman sa insidente nin pangaharas kan Chinese Coast Guard sa mga Pilipino sa Ayungin Shoal kan Hunyo 17. Sa nasabing pangaharas, 8 Filipino Navy sailor ang nalugadan. Saro sa sainda ang natanggalan guramoy na naibalik man giraray kan mga doktor. Apwera sa mga nalugadan, nagkapirang military equipment man ang naraot. Sigon kay AFP Chief General Romeo Browner na ang 60 milyon pesos nindang pigahagad para sa mga naraot na bangka. Asin equipment pati na mga armas na kinua kan Chinese Coast Guard. Sinabi pa niyang daipang response ang China. Dagdag pa niya na nagtao siya nin surat sa Department of Foreign Affairs o DFA tanganing maisabay ninda sa mga demand kan nasyon kontra China. Sa giraray na alerto ka National Electrification Administration o NEA ang mga electric cooperative na may sakop sa mga lugar na pwedeng agian kang bagyong Marce. Sigon sa NEA, pwede nang punan ka mga electric cooperatives ang preparasyon para mapagian ang epekto kang bagyong Marce sa power sector. Pipa Aktibarman kan ahensya ang Emergency Response Organization kan lambang electric cooperative para sa atab na implementasyon ka mga emergency response plan bilang kasimbagan sa patakot kang bagyo. Abiso kan NEA sa mga EC na dapat nakahanda pirmi ang mga buffer stock na magagamit para sa serye ng power restoration para tulos na maibalik ang supply ng kuryente sa mga lugar na pwedeng maapektaran kan marhay o sa pagrapado kan nasabing bagyo. Kasabay kaya ni sinugo kan NEA ang lambang electric cooperative na magsumiti ni napapanahon na damage sa situation report sa kada nasasakupan na lugar. Sa pagrapado kan bagyong Christine, enot nang na-report kan NEA na sobra sa 70 milyon pesos ang kantidad kan danyos na sinapar kan power sector mantang wala pang final damage assessment na bigapaluwas kasunod man kan epekto kan bagyong Leon. Ipapautob ngunya na Nobyembre ang moratorium sa housing amortization para sa mga miyembro na naapektaran kan severe tropical storm Christine. Sigun sa National Housing Authority o NHA, giibuhon ang moratorium tanganing mabawasan ang pasanong pinansyal kan mga apektado ni Christine. Sinabi kan NHA na magpapadagos ang amortization sa Disyembre 1. Sinabi ni Cromwell Teves,
NHA NCR South Sector Office Corporate Planning Department Manager na ang moratorium automatikong ipapautob para sa mga benepisyaryo sa bilog na nasyon poon Nobyembre 1 sagod Nobyembre 30 ngunya na taon. Mapoon giraray ang pagbayad kan amortization asin lease payments sa Disyembre 1, 2024 na. Idadagdag pa kan opisyal kan NHA na daing delinquency o kadagdagan na interes sa panahon nin moratorium. Enot nang ipinag-orden kan Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD sa NHA asin iba pang pangenot na shelter agencies na para mientras na punduhon ang housing payment kan gabos na apektadong miyembro sa panahon kan pagrapado ni Christine. Sigun sa datos kan National Disaster Risk Reduction and Management Council, naigwang sobra 200,000 na harong anaraot na minakantidad nin 3.4 milyon pesos sa pagrapado ni Christine asin kan Bagyong Leon kan nakaaging aldaw. Ipinahayag ang Land Transportation Office o LTO na peke ang number 7 protocol plate na nakakabit sa Sports Utility Vehicle o SUV na nag-viral matapos baluon na ligison ang sarong babaeng traffic enforcer sa EDSA busway ka nakaaging banggi. Sigun sa LTO, base sa inisyal na investigasyon, daing protocol plate kay banan ang number 7 para sa mga senador na inisyo sa nasabing klase ng SUV na nahiling sa viral video. Nagkoordinar naman sinda sa DOTR, Special Action Intelligence Committee for Transportation para sa iba pang detalye may kinaraman sa puting SUV na nagresulta man sa pag-aram sa may sadiri ka nasabing lunadan. Siniguro man ka na ahensya ang pag-issue ng show cause order kontra sa registered owner as in driver kan SUV. Nakaibahan ang Banwaan kan Panglao sa probinsya kan Bohol bilang top 10 trending destinations para sa 2025 sigun sa sarong portal travelers na Skyscanner. Ikinaugmaman ini kan Department of Tourism dahil patunay ini na ang global interest sa Pilipinas talagang narereparo. Napag-araman na nakakuanin 77% sa flight searches ang Panglao sa nakaaging kabangang taon. Minidbid man ang probinsya kan Bohol bilang emerging as another Asian wellness and well-being destination kan Skyscanner. Pamoso ang Panglao sa magagayon kaini mga beaches, Chocolate Hills as in eco sites, arog kan Lobok River as in Tarsier Sanctuary. Mantang ang ginibong datos ibinase kan Skyscanner sa ranking kan pag-itaas kan flight searches poon kan Enero 1 sagod Hunyo 30, 2024. Nadaugman kan isal kan Bohol ang Stuttgart sa Germany na nakakuanin 9 na pwesto asin lugar sa Tiruvananthapuram, India na ika-10 pwesto. Sa ibang nasyon, maabot sa 75 milyon na botanteng na mamanuaan kan Amerika ang nagpartisipar sa early voting bago pa man ang eleksyon ngunyan Nobyembre 5 oras sa Amerika. Sigon kay Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez, na ini ang primerong pagkakataon sa istorya kan Amerika na siring kadakol ang mga nagboto nin atab. Pag-abot sa Filipino-American community, sinabi ni Ambassador Romualdez na banga ang mga ini sa pagpili sa pagultanan ni na dating US President Donald Trump as in Vice President Kamala Harris. Sinabi niyang nakauron niya ang nagkapira sa mga Filipino-Americans, partikular na sa Cleveland, Ohio, asing kadaklan sa inda, Democrats alagad may mga nagsuporta man kay Trump. Dakol man ang mga Democrats sa iba pang estado kan Amerika sa Northeast arog kan Virginia, New Jersey, asin Massachusetts, pero dakol man ang supporters kan dating US President. Sinabi pa ng Ambassador Romualdez na pagkukonsiderar na kritikal asin maigpit ang eleksyon ngunya na taon sa Amerika. Baretang sports, matapos ang nagkapirang kawat ngunya na season, sa wakas makawat na sa Philadelphia 76ers si Paul George. Inanunsyo na mahihiling na si George laban sa Phoenix Suns. Kanakaaging bulan na dali nin injury si George kaya dai pa ini nakakapagkawat ngunya na season. Magigirumduman na dagos ng naghali sa Los Angeles Clippers si George as nagbalyon na sa 76ers. Sa laog din 263 na regular season games sa Clippers, may average ini na 23 na puntos, 6 na rebounds, 4.5 assists, as in 1.5 steals. Breakthrough
Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, 1.5 and apod ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa Japan sa sarong imbensyon na pwedeng gamiton bilang alternatibong bitis kan mga personal o personang pilay na nilipisilan sa paglakaw asin iba pang leg problem. Sigon sa Japanese Power Wear Company na atun na disenyo ang 1.5 para tabangan ang mga tawong makalakaw asin makasakat sa agihanan na wala nin tabang nin si isay man na persona. Ang 1.5 iguanin prototype form, may 4 na rueda, 2 control arms asin 2 modes, ang buggy mode asin motorized wheels. May kakayahan man ining makapag-detect nin peligro kanganing di madiskwido ang personang nakagamit kay ni. Istoryang naiiba. Sarong paniki ang nakadulag sa sarong zoo sa Germany sa paagi kan pag-iba sa sarong turista asin nagtago sa jacket kaini sagkod na makauli. Sigon kay Elena Ofele na nagpasyar siya sa sarong kuweba kan mga paniki sa Karlsruhe Zoo sa Southwest Germany. Pag-uli ninda sa indang harong, tinangkas niya ang sa iyang jacket asin nadiskubre ang sarong paniki. Nakipag-koordinar si Ofele sa sarong animal expert asin ibinugtak ini sa sarong kahon na may honey water asin sarong batag para makakaon ini asin maging komportable. Kinabukasan o kinaagahan, dinarakan sa iyang agom asin aki an paniki pabalik sa zoo. Sinabi kan tagapagtaram kan zoo na naibalik na ang leaf-nosed bat sa iyang istaran asin nasa marhay ng kondisyon. Sigon sa iya, ini ang primerong pagkakataon na nakatakas ang sarong paniki sa zoo sa paagi kan pag-iba sa sarong turista. Flashback. Nobyembre 5, 1881 o 1881, kanamundag sa Concord, Michigan, USA, si George Markham, nasa likod kan pinag-establisar na College of Law sa University of the Philippines kan taon 1911. Sa primero sinayuman ang sa iyang ideya na magkaigon in law school alagad makalis ang sarong taon, tinugutan na ini kan Board of Regents kaibanan sa mga magkagraduar o nakagraduar sa nasabing eskwelahan asin kurso ang mga presidenteng sinda Jose P. Laurel, Manuel Rojas asin Elpidio Quirino. Mga tugang yun na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta. Kini peransing kinalap sa DCGV News Base na nakalis na 6 oras. Sa pangarapos tayong nakatuwang sa pagsurat kang bareta, Angel Mustaza, Jenny Matthew Valeran, asin MJ Jarasco sa News Base. Lardo Technical, kasabay nato dyan si Chief Ramir Tanay, DCGV Social Media Department, ng tasuya pong IT, Jerome Nico Martinez. Sa parang po kabilog na tropa kan Megaforce Patrol, kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Ibang. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGV Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.